Sur le chemin des hommes, Théophile Obenga. Préliminaire. Sur ce qui est ici entrepris, il faut nécessairement un court mot explicatif pour préciser les intentions, c'est-à-dire notre lieu de lecture. Ce lieu est désir. Désir de l'avènement qui précède toute création artistique, plus précisément poétique. Ce que Édouard Glissant nomme si joliment l'intention poétique, désir aussi du devenir humain dans l'exaltation poétique. Les sillages en sont forcément phosphorescents, puisque la poésie, lettres, signes, souffle, rythme, respiration, son, idée, vouloir, sentiment, rêve, toute chose offerte à la vue, à l'ouïe, au tact, au poudroiement de l'univers, en toutes ses couleurs guirlandées, en toutes ses transparences vitales. Nous reviendrons dans un instant sur ce qui perdure dans ce qui vient d'être dit. Les créations littéraires africaines ont suscité une immense curiosité au niveau mondial dès les œuvres des patrons et pontifes de la négritude. La négritude dont les présupposés ont été définitivement et brillamment éclaircis par Stanislas Adotevi en 1972. Cette curiosité, dans tous les sens du terme, devrait prendre presque aussitôt la forme d'une connaissance scientifique, l'université et ses canons aidant. On n'a pas manqué de rattacher l'esthétique négro-africaine contemporaine aux autres esthétiques modernes. Peut-être pour donner à celle-ci le statut humain qui lui faisait encore défaut. Bref, la littérature négro-africaine a aujourd'hui sa topologie. De sorte que nous possédons maintenant, bien parfois précieux et irremplaçables, des panoramas, des histoires, des manuels bibliographiques de la littérature négro-africaine ancienne et nouvelle. On connaît les travaux d'érudition de Kestolut, Yann, Mor, Beyer, Abiala, Irele, Chinois Acheb, Khan, Kochi, Ngal, Makuta Mukutku, Wotier, Yei, Kimoni, De Andrade, Anosi, Achiriga, Nantais, Chevrier, Mélone, Roger Chemin, Arlette Chemin de Grange, Makili Gassama, Dagolezou, Mouralis, Cornevent, Rambaud, Pijard, Jvechi Kana, de l'Université de Zagreb. Le mouvement de la création, les impulsions de la vie, l'élan des choses, le travail des hommes et leurs rêves, ceux-là qui regardent l'artiste et qui regardent des visages, et en un geste porté à l'absolu, tout cela qui aboutit à une conscience et à une œuvre, tout cela qui accompagne une œuvre et qu'une œuvre emporte en tant qu'œuvre littéraire. Voilà qui fonde notre désir de lecture, et cela, la critique littéraire habituelle ne rend pas toujours compte. Il faut le dire, la critique qui se veut jugement, la critique de jugement, n'est pas bien éloignée du dogmatisme. Elle désigne rapidement les œuvres qui l'inspirent par leurs défauts ou et par leurs qualités. La critique du jugement, qui fait des études, sait parler et se taire à la fois. Conformément à des règles d'école, le romantisme n'avait pas moins de critères que les classicismes. La critique qui a rompu avec le romantisme n'a pas manqué de définition de l'esthétique. On se souvient que Baudelaire était en quête d'une beauté multiforme et versicolore, et Rimbaud à l'affût de l'inouï, ainsi de suite. Petit à petit, la critique littéraire négro-africaine s'est détachée d'une critique de consécration et de propagande. Perspective heureuse qui est de bout en bout l'œuvre patiente de jeunes universitaires africains. Or, depuis Roland Barthes, la critique
et la philosophie du langage ont été profondément renouvelées. La littérature n'est plus une suite d'œuvres, mais le graphe complexe des traces d'une pratique, la pratique d'écrire. La critique devient alors une responsabilité, la responsabilité de la forme, des formes de liberté qui sont dans la littérature, dans les textes mêmes, c'est-à-dire dans le tissu des signifiants qui tient debout une œuvre littéralement. Cela même est extraordinaire, surtout lorsqu'il s'agit de poésie. Notre épreuve n'est pas autre, sinon le désir d'une critique qui devienne enfin une fête de l'écriture, un plaisir du texte. Le plaisir du texte, c'est ça, la valeur passée au rang somptueux de signifiant. Il s'agit donc au fond de contacts importants avec une œuvre, et la philosophie n'est pas plus de la conquérir, mais de la parcourir encore et encore, à la dimension de son jet global avec tout notre corps érotique. La poésie est diverse, de la même diversité que les objets qu'elle nous montre. Elle a sa matière et son esprit, son corps et son âme, ses forêts et ses passions. Et le plaisir est bien celui d'une rencontre avec le merveilleux de poésie en poésie. La vie est une merveille et la poésie un état de la vie. Nous avons retenu quelques poètes négro-africains. Nicolas Guillem, Agostinho Neto, Édouard Glissant, Chikaya Umtsansi, René Depestre, Édouard Monique, William Siad, Joseph Miezan Bonini, Mukala Kadima Nzuji, David Diop. Pour être à l'écoute d'une inscription poétique selon l'histoire et selon le cœur sur le chemin des hommes, ils sont grands, de la grandeur de la poésie. Joseph Miezan Bonini, Côte d'Ivoire. Œuvre Ce dur appel de l'espoir, poème, Paris, présence africaine. Herbe féconde, poème, Paris, Pierre-Jean Oswald. Un regard précis, habité par l'ampleur de la durée, ce que Bonini regarde et scrute l'instant de lier le passé à l'avenir, devient rapidement la sédimentation de l'histoire refusée par le fait colonial, en même temps que l'acceptation des visions futures. De sorte que, ce qui est ouvert est aussitôt clos, sans renoncer cependant au temps. C'est-à-dire que le passé dégage une cause supérieure à la simple raison de vivre. Et l'espoir, dur en son appel, n'implique pas nécessairement un monde absolument purifié. La vérité de Bonini est relative et contingente. Elle est humaine, historique. D'où cette attitude courageuse de Bonini qui ne délègue rien au désespoir. J'ai fermé mes yeux sur le passé pour renaître à nouveau dans les décombres. Ce pouvoir et ce regard sont précisément la strate fondatrice de ce dur appel de l'espoir. Ainsi, la première page du texte de Bonini est aussi, en toute rigueur, la page vraiment instauratrice de l'effort du poète sur le chemin, non point de l'identité. De quelle identité pourrait-il être question, là où le tourbillon historique ne laisse prise sur aucun masque, aucune oralité, aucune trace humaine, mais de la souffrance assumée. L'arbre a poussé ses racines sur mon cœur, cœur qu'on rencontre au croisé du monde. Le monde est écrit par un M majuscule. C'est le ciel et la terre, la splendeur qui aveugle, le vide qui aiguise la souffrance, le souvenir de 1000 villages traversés dans la déréliction, sans promesse de rien. La souffrance est là, cette même souffrance de l'Afrique martyrisée, immédiatement bue. Dans cette vérité corporelle de la souffrance africaine, tout détail, tout élément devient étrangement autre. Voici le poète rendu à la matière au cœur de cette difficulté majeure, expression excessive d'un écho sans message.
Les nuits m'ont flagellé, comme un débonnaire sans refuge. Je ne suis qu'un insecte, sans ailes et sans pattes. La signification est ici celle-ci. La souffrance, toute souffrance, a une vérité essentielle qui peut détruire un organisme, en faire un parasite informe. Alors, la souffrance des hommes d'Afrique se déchaîne dans l'épaisseur même des mots, des sons, des musiques, autant de signes de l'émotion du poète ivoirien, devenu le grain de sable errant sur les côtes nerveuses. Au moment où le poète, dans un ressaisissement ultime, semble nommer le vécu en toutes ses formes et en toutes ses figures, l'apocalypse est déjà là. Les oiseaux affolés s'énervaient. Ils te maudissaient sans méfiance. Les ombres marchaient en désordre, dans le ciel plus de nuages. Le monde tumultueux se tut. Soudain, une explosion creva la nuit, détruisant mon empire conjugué. Le décalage dans l'écriture et le texte, visible au confluent de soudain et de une explosion, traduit figurativement cette dramatisation de la souffrance des corps et des esprits, toute cette souffrance coloniale, ce qu'on sait d'elle et ce qu'on ignore encore d'elle. Que dire? Que postuler? Comment dissoudre la boue et fondre les pleurs? De quelle force? Bonini adopte le parti de la loyauté. Il découvre les limites de son cri angoissé, qu'il transformera bientôt en un appel jeune de la fraternité humaine au cœur de sa douleur même. Les termes essentiels, nature, monde, homme, ciel, colère, nuit, boue, désordre, décombre, ne sont pas inversés, mais désaliénés, c'est-à-dire assumés et exposés autrement par le poète, devenu astre dans la nuit, souverain insérant le passé et le malheur historique dans l'histoire. Exultation. Le poète ivoirien, sûr de ce pouvoir qui magnifie la jeunesse des êtres et des choses, trouve des significations essentielles dans les moindres éléments de la nature. La fleur qui brandit sa corolle est une compagne de chemin. C'est le début du beau chant d'espoir entonné par le poète. Non pas au cœur de sa révolte, non pas au cœur de la révolte, signe inachevé de la vie, mais sur les sillons qui portent et fécondent les attentes des hommes, signe global de la vie. Afrique, c'est ma couronne de paix, la paix d'un monde épanoui. Afrique, l'étoile qui gicle, dans la montagne, la flamme qui jaillira demain. La voici enfin retrouvée, l'Afrique des mythes et des rites, l'Afrique profonde, griffie multipliée par tous ces masques nègres, eux-mêmes signes concrets, dialectiques, engageant la coordination culturelle de tout un continent. Bonini installe l'Afrique dans le monde. Moment solennel. Mais l'instable est lucidement écarté, puisque la terre natale est ce lieu originel qui structure la praxis du poète quotidiennement. La consonance de l'histoire parvient comme sens provisoire, s'ajoute au geste vaillant qu'est notre illustre dévouement. Ô douce, douce aube ivoirienne! Un monde neuf est en train de naître, de s'accomplir et de s'épanouir. Il s'agit bien de transmutation, ainsi que le poète le dit, de manière dense et exigeante. Voilà de quoi secouer l'univers, la noblesse des terres abruptes, où se jette au même moment, l'âge du remords et de l'attente. Mais les hommes ne sont pas des alchimistes. La belle vision du poète, d'un monde en train de s'édifier, s'assombrit soudainement. Après la dramatisation de la souffrance coloniale, le poète silencieux laisse grandir en lui une angoisse sourde sur les chemins crépusculaires des indépendances africaines. Je suis loin et le chemin est large, ce chemin dont je ne sais la marge, ce chemin dont je ne sais le nom, ce chemin déjà désert et long.
Comportements superficiels, arrogances impossibles, étalement des richesses vides amassées, vanité nationale, corruption, tyrannie de toutes sortes, au nom de la démocratie, surenchère sur l'unité nationale, etc. Tout cela que Roland Barthes a appelé la grammaire africaine, c'est-à-dire le mensonge du discours politique africain qui tente de donner au néant les qualités de l'être, mais qui n'est que la signature même de la culpabilité. Voilà qui coule maintenant comme un ruisseau sur les bidonvilles et les quartiers, indigènes hier, populaires aujourd'hui. Hélas, combien pèse la négligence. Ici, là-bas, sur les routes, sur les sentiers. Ici déjà on se déchire, on s'installe. On oublie le passé. Là il y a du confort. Là il y a l'amertume. Le ton de Bonini est altier, simple. C'est un ton poétique majeur, d'un lyrisme viril, d'une sensibilité faite de part en part d'une noble générosité. Au-delà de l'histoire, bouillonnement de rumeurs, des songes, des rêves, des désirs, des impatiences. Il est des soirs où le poète étreint ses peines, ses douleurs solitaires, chemin abrupt, chemin montant, mais toujours l'espoir étend son envergure dans la plaine immense. Regard qui ne sait pas voir autrement qu'en altitude, regard éclos qui ne manque pas d'ampleur dans sa verticalité, regard salutaire qui a pour horizon l'humanité et le globe des honneurs, sur la tête, le poète sème toujours au vent du rêve. Page bleue, page verte, une histoire à passer, une autre, encore une autre. Oh, que les cœurs s'ouvrent et que jouissent les heures. Cet espoir, ombre redoutable, est de grandeur nature, face à l'Afrique et au monde, face à l'infini. D'où la reprise par Bonini, toujours altier, de l'invincible espoir dans l'herbe féconde. Poème mûri par un long travail souterrain, profond, lourd signe pour les trompettes des indépendances africaines. Herbe féconde, que cette herbe vivace des champs et des savanes. Herbe nourricière, agissante comme une graphie. Herbe cygne transformée en schème sémiologique. En se spécialisant, la poésie de Bonini devient véritablement un rite, une écriture constitutive. Splendide poésie éburéenne, d'une intense chaleur et d'immortelle lumière. Le poète ivoirien ne se réfugie ni dans la colère ni dans la peur. Il est signe réverbérant dans l'univers même. Je ne veux contempler l'espace que par l'apparence de son infinité. Notre honneur est dans l'or étincelant du soleil. Autrement dit, le poète n'attend pas son approbation de courtisan éventuel, mais de l'histoire, de la société où son souffle s'évapore. Son lieu de parole est sans reproche. Dès lors, ce lieu où Bonini nous parle est lui-même un grand fait universel. Aucune imposture. Le poète est l'ouvrier de personne. Sa parenté avec la condition humaine n'est le commentaire d'aucune commande. Le dire du poète est illuminé par le soleil et les forces de la liberté que porte en elle toute littérature humaine. De l'astre nous est venu un message préventif, fort élogieux, qui régit notre vie bouillante où le corindon se prévaut de la matière. Voilà pourquoi de ce lieu d'où il nous parle, Bonini, avec une discrétion habilement maîtrisée, dresse pour ainsi dire le bilan de la première décennie des indépendances, mettant hors circuit les convenances des systèmes et des partis. Édifices, buildings, piscines sous le ciel bleu du noir continent. Des cités calmes poussent comme les bourgeons de flamboyants en fleurs. Et les gais citadins s'engagent dans le processus de la vie commune,
ainsi que les écoles qui défrichent tous les sentiers de l'ignorance. Profonde mutation de l'Afrique indépendante. Est-ce vraiment le spectacle d'une liberté prestigieuse? Mais l'essentiel, pour le poète, est que les Africains s'inventent sans cesse. Nous voici penchés vers la lignée paternelle avant l'aube sur la cime nouvelle du destin nouveau bravant le vestige des millénaires. Le nouveau ne doit plus être fugitif, mais partagé ensemble, par la communauté entière. Le nouveau, qui doit transformer le colonisé et le prolétaire en homme heureux, reconstitué par et dans l'histoire, la sienne, loin des mythes rabougris de la mauvaise foi et de la fausse conscience. Le nouveau est ce dessin translucide qui va désormais agrandir l'Afrique aux dimensions humaines. Le nouveau est l'utopique qui sous-tend de part en part la trame entière de l'herbe féconde, dans une sorte de gloire native qui n'est que la profusion insolite de la poésie. Extirper toute la haine du monde parmi les choses nouvelles, page 16. De rassurantes nouvelles, subtilement se répandent aux algues des eaux douces, page 17. Soir sans remous ni angoisse, soir de vie et d'heureuses nouvelles, pour qui tout enfant pleure de joie et d'espérance, pour qui toute naissance, gémellaire, annonce le réveil, page 18. Ainsi nous sommes bien assis dans l'émiettement du silence, cherchant et retouchant la face du monde. Tu m'as confié la pierre de taille du rêve noir, puissance réelle des consciences nouvelles, page 20. Et ses naissances sur tous les toits du monde nouveau, page 21. Quand ils s'ouvrent les veines lancées à la course vertigineuse de renouveau, ils comprennent qu'il faut teindre la face du monde nouveau en vert, page 22. Édification d'état nouveau, première lueur de vie nouvelle, page 25-26. Et de nouveau, je sème le vent de l'ardeur, tu n'es point présent pour contempler les semences nouvelles, page 27. Et la femme est au flanc du convoi express qui s'ébranle vers les sommités du monde nouveau. Femme de nos rêves infinis, la même qui aiguise nos exigences quotidiennes prévisibles à maints endroits. Page 28. Il y a les halbrans qui ébauchent un sourire persuasif. Il y a les volutes ardentes qui crépitent avec la certitude qu'un renouveau se hâte. Page 35. Symbole d'une frasque sans précédent, les devises se hissent sur nos épaules tombantes mais solides, et sujettes à porter tous les somptueux édifices du monde nouveau. Page 36. La longue nuit du monde nouveau, ébouillante les chants ivres de dons des devanciers. Page 40. Les oiseaux écoutent le langage des hommes du monde nouveau, le langage de la terre, des hommes du monde nouveau, et dansent leurs offices effilés sur les ovules des fleurs sauvages. J'invoque ces figurations de tous les semblables rattachés aux entrailles du monde nouveau. Page 42, page 41-42. Prendre part à la naissance du monde nouveau domine notre existence. L'effort n'est pas vain, toujours feu vert, pour les signes annonciateurs d'une clarté nouvelle. Page 47. Le sang est une proie sans lendemain, un partage équitable pour qui sait l'adopter dans ses veines. Un sang voué à l'extrême transaction du renouveau, un sang qui invente l'espérance et la virulente rénovation. Page 48. Frères buvant le lait nouveau, comme sertis de continuité, nous avons le pacte formel à conclure et l'amour indissoluble à entretenir. Nos œufs vivants sont avec la moisson dans le constant des choses et dans l'éternité des souches nouvelles. Page 52. Nous, les hommes du monde nouveau, un arbre nous convie à la concorde. Page 53. Je verrai tes paupières ouvertes dans la quintessence des principes nouveaux. Et les générations fertiles se sont amplifiées.
Sur les voûtes du passé s'épanchent les fleurs du présent. Nous avons le cœur dans l'onde limpide du futur. Page 56. C'est l'azur encore en quête de songes renouvelés. Nous voici penchés vers la lignée paternelle avant l'aube. Sur la cime nouvelle du destin, nouveau, bravant le vestige des millénaires. Page 58. Je te cède l'ère des semences et celle des renouvellements, et le puits de la liberté, et les rayons du couronnement à la teinte de l'épanouissement. Tu as donné ta joue avec amour et offert ton cœur au réel devenir de l'aspect nouveau. Page 62. Ah, te voici dans l'exaltation souveraine des instances positives, sur le chemin d'une phase neuve. Page 65. Ainsi, le mot nouveau, nom, adjectif, adverbe, employé comme un matériau essentiel, édifie du sommet à la base et de la base au sommet la demeure de l'espoir de Bonini, dans la lumière songeuse des Afriques contemporaines. Non par emphase ni artifice rhétorique, mais travail littéraire assumé, c'est-à-dire insistance d'une parole qui se sait fragile face au flux continu du monde et de l'histoire. Bonini n'entend pas colorier le monde. Il n'a ni palette ni chevalet, qu'à cela ne tienne. Ce que Bonini donne à voir, dans la perpétuelle reprise de ce qui lui paraît essentiel, c'est le pathétique qui signale toute entreprise humaine comme passage étroit à nos petits bonheurs, sans qu'il soit nécessairement question d'échec. À chaque ligne, à chaque page de son geste graphique, de son accomplissement poétique, le désir de Bonini pour un monde nouveau, où les barrières entre les hommes soient désormais la paix et l'amour, assure à son écriture cette présence et cette action des grands textes, jamais écrits pour maintenir debout, littéralement, l'humanité dans un monde fissuré depuis les origines et qu'il faut contraindre à son propre accomplissement, coûte que coûte, dans la proximité même de ce qui surgit entre les regards humains, et fait de ce monde un monde de transcendance. C'est cette transcendance qui est précisément l'éprouvable. C'est avec cette patience et cette constance de guêpe maçonne que Bonini écrit, attentif au bruit de la nature, à la tonalité de la terre. Écriture hantée par une urgence constamment reconsidérée comme message rajeuni, prémisse de la sagesse. Selon sa foi africaine et sa bonne volonté humaine, mais fondamentalement selon sa poésie, inséparable de son effort d'amour sur cette terre des hommes. Nous pouvons maintenant, dans la clarté, saisir chaque indice, chaque signe, chaque appel qui féconde le pouvoir et l'élan de l'écriture de Bonini. Une écriture qui consolide l'espoir des hommes, une écriture qui ouvre le monde, le restructure, une écriture qui signifie et magnifie la vie. Aucune construction eschatologique dans mes lectures soutenues du quotidien africain traversé cependant par l'universalité des hommes. Il y a par conséquent, toujours sur fond d'histoire, la quête d'un monde possible dans le silence efficace qui prend saveur et vigueur dans le labeur journalier des hommes. Voilà qui germe et grandit dans la poésie de Bonini. Le désir d'une vie humaine autre, c'est-à-dire la réalisation culturelle de toutes les dialectiques possibles entre la nature et l'homme. Le terme final est manifestement la sortie du sous-développement par la voie royale de la culture, de la civilisation, c'est-à-dire l'accomplissement enfin des formes les plus hautes de l'émergence humaine dans le cosmos. Et c'est encore volupté dans l'évidence des choses. Herbe féconde, page 50.